Croeso i Mewn i'r Go. Dwi yn Mongolia ar y ffordd i Kazakhstan i gefnogi Cifo Mo a i sgawtio chwaraewyr i Gymru ar gyfer Wrecsam yn y ffenestros blwyddyn nesaf. Ond da ni wedi cael wythnos a hanner yn Nghymru. John dissad yn diwetha ar ôl bod ar y blaen a cael gêm gyfartal. Ciro Preston North End yn Preston, efo perfformiad da ail hanner nos fawr. A wedyn dydd Sadwrn fuddugoliaeth yn Millwall, lle anodd iawn i fynd. A Wrecsam yn ennill i gêm gyntaf yn bencampwriaeth ers 43 mlynedd. O Buckfizz oedd yn rhif 1, tro dwytha i ni ennill gêm yn y bencampwriaeth. Ac yn fwy na hynny, y tro cyntaf erioed i ni ennill triffwynt yn y bencampwriaeth. Ac oedd mor bell yn ôl, mae 2 bwynt sydd wedi cael yn 1982. Felly, wythnos a hanner, 4 gol i Cifo Mo mewn 3 gêm. Mae'n edrych o ymladd ar ôl yn yr hen geffil, fel maen nhw'n dweud. Efo'r sut wyt ti'n teimlo ar ôl yr wythnos yma? Reit, dwi'n meddwl bod ni wedi dechrau dysgu'n gwersi. Di gorffen y 2 gêm gydwytha'n gry. Dwi'n meddwl dass ni chwarae'n dda iawn yn y Millwall yn 3 chwarter y gêm, ond gathon ni'r gol a mae fel bod ni'n gwybod sydd wedi gau gêm i lawr yn well. Oedd yn help bod i ymosodwyr nhw'n wastrafflyd iawn, ond ie, y ddawel iawn, dwi'n meddwl, jyst beth ni eisiau cyn y toriad yma. Mae'n odd deud bod ni'n cael toriad rhyngwladol, ond da ni mewn lle da mynd i mewn iddo fo, dwi'n meddwl. Wel, Arwel, oedden ni chydig bach yn siomedig yn y cair as, wythnos diwetha, wyt ti dipyn hapusach. Efo'r ddim yn rhy hapus efo'r perfformiad yn Millwall, ond y pwyntiau sydd yn cyfri i weithio. Ie, maen nhw'n dechrau dod fyny speed. Maen nhw wedi cael surprise o be mae pace safon y bencampwriaeth fel, y pasio gwrth ymosod. A maen nhw wedi tynhau i fod yn deg. Dwi'n meddwl y gwahaniaeth mwyaf i fi yn erbyn Millwall oedd ffaith bod Dobson a James wedi codi i'w gêm yn gyfer gwbl. Dyna'r gwahaniaeth mawr i fi. O'n i'n teimlo oedd nhw chwarae'n amddiffynol yn dda iawn, dipyn mwy o pace a fanau fydd rhaid iddyn nhw fod drwy tymor sy'n ni'n dweud. Dyna'r gwahaniaeth mawr nes i weld. Oedd yn braf gweld Cacace yn ôl ar yr asgell. A ia, oedd hi'n gêm dyn mewn gwirionedd, ond Cifo Mo wneud gwahaniaeth, really. Felly oedd yn braf gweld bod nhw wedi gwella o'i camgymeriadau, wedi dysgu o'i camgymeriadau hefyd. Yndi, mae'n bosib fod Phil Parkinson wedi dysgu chydig hefyd, dwi'n meddwl. Wedi chwarae well o'n cadw'r bêl, oedd yn yr ail hanner lle yn y gemau cynt. Oedd y bêl yn dod yn ôl, oedd ni jyst yn cic y bêl i ffwrdd. Yn colli'r meddiant, so felly falle bod o wedi siarad yn y cyfaliadau bod yn bwysig i ni gadw'r bêl, a mae'n amlwg bod y wers wedi mynd ymlaen. Mae hefyd yn help wrth gwrs pan mae Cifo Mo ar y cae am 90 munud, achos mae o'n rhoi opsiwn i ni pan da ni hefo'r bêl. A 4 gol mewn wythnos. Wyt ti wedi bod yn hapus efo perfformiadau Cifo efo'r? A beth da ni'n neud os ydi o yn cael anaf, falle ydy'r cwestiwn mawr arall. Ie, dyna drwg sy'n neb naturiol i ddod yn ei lefo, ond rwy'n bod pam ydi mynd a ffal, falle sydd wedi bosib chwarae'r rôl yna, ond sy'n neb yna rôl i ddal y bel i fyny, a mae'n 33, ddim wedi allu para, ond wedi dweud ddim wedi chwarae'n wych, mae y chwaraewyr sydd ti'n fel Phil Parkinson wrth i fod efo fo, a mae wedi bod yn lot gwell na'n ni'n disgwyl. O'n i'n meddwl fatha, fydda'n chwarae fatha Fletcher dod ymlaen neu cameo, ond bod i'r prif ddyn, dwi'n meddwl. Heb dy fod, dwi'n meddwl fod y tîm yn gweithio. Dwi wedi fynd a dweud, dwi'n gwybod lle mae Broadhead yn mynd i ffitio fewn i'r tîm yma chwaith, ond Cifo Mo, greit, ti'n meddwl, os yna
dim y mis, dwi'n siŵr fydd o'n efo ar gyfer yr adran. Mae'n bod yn wych. A gobeithio ni ddim cael gormod o funudau Gymru ag eitha orffwys a bydd y teithio ddim yn ormod iddo. Ia, dwi'n meddwl geitho orfod o funudau Gymru. Craig Bellamy yn dweud bod Wrecsam ddim yn chwarae i steil o peldroed, ond eto, os ti eisiau rhif 9, a dysgen ni ddim rhif 9 arall, ac os mae'n rhoi cyfle i Harry Wilson a Brennan Johnson ar ein chwarae yn ei safleoedd gorau, a felly chwarae well. Felly, gawn ni weld os geith o gêm nos Iau. Hefyd, wrth gwrs, mae Kiefer yn un o'r 11 o chwaraewyr sydd wedi cyrraedd dros yr haf. Falle, fel ydy dweud, a Michael Smith yn dod i Sheffield Wednesday, Sheffield Wednesday, i Preston, sorry, am 5. Felly falle bod ni wedi caffi cyfle i gael rhywun i gymryd lle Kiefer yn fanna, cos oedd yn darges i ni yn y gorffennol. Ond tîm cyfan, wyt ti'n hapus efo jopa Phil Parkinson, a da ni hanner ffordd drwy'r diwrnod trosglwyddo ola, fydd ffenest yn cael mewn rhyw 2 awr a hanner. Wyt ti'n gobeithio gweld rhywun arall yn ymuno ar ôl? Wel, newid fel bod nhw wedi arwydd o Ben Chief rwan o Coventry, so mae hwnna'n arwydd 2, ganol cae, fel ein deud, oedd o'n edrych yna ar y 10 iawn, cwpl o gemau dôl. Sy'n ni yn licio gweld wrach wingback arall, da ni stryglo chydig bach os di un yn nhw, mae'r banys ddigon da, dwi'n yn gwybod bit, dwi'n yn gweld McLean yn cael tymor cyfa o chwarae bob wsnos, felly sa'n cael un wingback arall jyst i cyfro sy'n ddigon da, wrach yn ddigon da, ond na, dwi'n meddwl mae'r garfan yna. Ryan Hardy, dwi ddim yn gwybod lle mae'n ffitio fewn, really. Mae Sam Smith ddim cweit yn ôl i ffitrwydd a ddim cweit yn tar y 12 o ran i hyder, ond dwi'n yn gwybod. Bod wedi sgorio gol wych yn ganol wsos, mae jury's out i Ryan Hardy fi, dwi'n meddwl. Wel, mae'n od, os i'n edrych ar y garfan, o ran ymosodwyr go iawn, dim ond 3 sydd gennym ni, a gennym ni 6 ar ddechrau'r haf. Wel, mae J-Rod wedi brif, ond ydy, mae Pam wedi mynd, mae Dolby wedi mynd, oedd Orfentig Bigstaff wedi mynd, Jack Marriott wedi mynd, Fal wedi mynd ar Fentig, Merlin wedi mynd ar Fentig, felly mae natur y garfan wedi newid dipyn sy'n awgrymu fod o'n meddwl am chwarae hefo rhif 10 gyda dydy wedi dod â broded a wyndas i fewn. Felly, mae o'n mynd i fod yn ddiddorol. Mae yna sôn am falle bod ni yn mynd i gael wing-back efo'r sydd wedi clywed rhywbeth. Ond ni'n dal am ddiffinwr canol, ond pethau ddim yn mynd mor dda hefo fod yn fel ar fynd. Ie, cybar yma o Man City, ie. O gyn ifanc. Mae un gwendid amlwg sy'n y tîm wedi diffyg cyflymder yma gyn yr hogyn yma digon o hynny, so hynny'n ticio'r bocs yna. Dwi'n meddwl, yn y meddwl i, draffaeth rwan, mae disgwyliadau wedi symud rwan, mwy o sydyn, ti'n meddwl, gynnu mewn 4 pwynt o bedair gêm, mae gynnu ni siawns o'r play-offs rwan. Mae fel y tymhorau dweitha, ar ddechrau'r tymor, ti'n reit fodlon os ni'n rhywle yng nghanol y tabl, o rwan ti'n meddwl, mae gynnu ni shot, achos maen nhw wedi gwario lot yn dod. So, dwi'n hapus efo ffordd mae pethau wedi mynd, ond mae'n anodd cadw cead ar y disgwyliadau fel bai. Ydy, a mae gennym ni bythefnos rwan heb gêm, oherwydd y gêm rhyngwladol fel sy'n dweud fe yn oed. Wedi cael y cyfle i bydio gorau mynd ac penderfynu rhwng mynd i gêm Wrecsam neu gêm Cymru. Ond mae'n gyfle i ddod ar garfan at ei gilydd. Ond ia, da chi'n gwybod dwi'n licio pwyntiau y gêm, wedyn y pwyntiau llygedfennol ar gyfer Lenny, ac mae'r gymryd yma yn ei tyn, bydd 1 pwynt y gêm yn rhoi chi lawr, bydd 2 pwynt y gêm wrth gwrs yn rhoi chi'n agos iawn i ddarparu uniongyrchol, ond y rhif pwysig i ni ydy y 2 fyd tymor diwetha, mae
1.5 pwynt y gêm wedi bod yn ddigon i ddod chi'n y gemau ail gyfle. Felly, fel sy'n dweud, 4 pwynt o 4 gêm, ond dim o'r 2 gêm gyntaf, a 4 o'r 2 gêm wedyn. So, da ni wedi dechrau ar 5 pwynt y gêm, am y 2 gêm, oedd wedi cael 2 pwynt y gêm am y 2 gêm wedyn. Felly, yn sydyn, dydy pwynt y hanner ddim yn edrych yn amhosib. Felly, mae yna ddiddordeb mawr i weld sut da ni'n mynd am y mis neu 2 nesaf. Ond bendant, mae'r holl wario yn mynd i roi pwysau ar Phil Parkinson mewn ffordd hefyd, ydy, achos mae o wedi codi disgwyliadau. Ydy'r safon ddim wedi bod yn wych gwaith o ran y tîm eraill, dwi'n meddwl. So ni wedi gallu ennill yn Southampton yn hawdd. Dyla ni wedi curo Sheffield Wednesday. Dyla ni wedi cael pwynt yn ebyn West Brom. So, ti'n meddwl, da ni'n gystadleuol yn barod. Cyn i'r chwaraewyr mae'n dod, cyn i Doyle ddod, da ni'n wedi gweld y gorau o Libby na wedi gweld Thomas yn y gwbl. Mae yna lot fawr i ddod, a wedyn dwi'n ffeindio yn anodd iawn i gadw'r disgwyliadau yn isel. Ie, a mae Oli Rathbwr, wrth gwrs, chwarae'r flwyddyn, hefyd i ddod yn ôl. Werth dweud, oedd yn edrych fel anaf cas i Danny Ward dydd Sadwrn, ond oedd Clonco ymlaen a gwneud arbediad ardderchog. Felly, o'n i'n sôn am Bucks Fizz. Felly, ar ôl di dy gwpan di'n hanner gwad neu'r hanner llawr, wyt ti ydi o'n amser for making your mind up? Wel, ie, o ti'n dweud am Danny Ward, diolch yn hyderus yn yr awyr na chdi, Danny Ward y cwbl. Diolch croesiad yn mewn, nath o ddod allan am yr bêl ne i achosi'r anaf. Dylen nhw wedi sgorio, se wedi bod yn gêm gyfartal yn erbyn Millwall. Oedd o'n cweit yn ddigon hyderus i ddod i allan i ddal i'n lan, a dwi'n gwybod os dylai fod i ddod allan, ond sa wedi gallu costi 2 bwynt i ni fanna. Yn amlwg, dwi'n gobeithio bod yn iawn ar ôl yr anaf. Swn ni'n mynd a gweld y Cwn cael ryn o 10 gêm rwan, achos dwi'n meddwl fod i'r golgeidwad at y dyfodol. Mae gen fo ambell i beth i wella yn efo, ond well gynnau o Conco pan mae'n dod i ciciau gosod a ciciau cornel. Felly, oedd o'n ddim yn ddrwg o beth i gyd, rili. Fel oedd Ifor yn dweud, da ni yn gystadleuol, ond dwi'n meddwl problem ni ydy mae'n chwaraewyr gorau ni o bosib yn dros i 30. A mae eisiau'r profiad na'n amlwg, ond be o'n i gweld yn y gwrthymosod yn ebyn Preston ac yn y blaen, mae chwaraewr gorau nhw yn ifanc, maen nhw'n ugeiniau cynnar ifancach o bosib. Mae'r tîmau wedi bod yn dal ni ar y gwrthymosod yn dda iawn. Oedd o'n berfformiad gwych yn ebyn Preston chwaith. Ti'n sôn am Doyle, mae gen fod droed chwith arbennig. Mae'n gallu ffeindio pas croesi'r bêl, ond mae o hefyd yn dod allan o'i safle trin y cefn hefyd. Dyna di'r pris ti'n dalu, suppose. Nath o adael dipyn o wagle yn y cefn yn yr bloc oedd o'n amddiffyn yn ebyn Preston, cwpl o weithiau o bosib ar fai ar gyfer y gol gyntaf. Felly, mae'n lot o beth i ddysgu, ond llawer iawn mwy optimistig ar ôl canlyniad Millwall os nad perfformiad Millwall. A yn amlwg, mae'r buddsoddi yn arwydd bod y clwb eisiau symud ymlaen ynddo. Wedyn, QPR, Sadwrn, wythnos Sadwrn, ddim Sadwrn nesaf. Wrecsam dal heb gael buddugoliaeth ar y cair as, yn y banc bwriaeth am 43 mlynedd. Efo'r byw ti'n ddisgwyl gweld, wel, i'r tîm i ddechrau, a wedyn pa fath o ganlyniad? Mae'n ddiddorol beth yn digwydd efo Broadhead. Sut mae'n ffitio mewn i'r tîm. Dwi'n gweld sut mae o'n dechrau parc i mor benderfynol o chwarae'r 5-3-2 neu 3-5-2. Be fydd hanes Windass ebyn hynny? Os di o'n dod yn ôl i'r tîm, dwi'n meddwl fo a Môr fysa'r bartneriaeth o'r bapur. Cydnabod bod nhw'n hun. A QPR, gathen nhw gweir wrth o blaen do, yn ebyn Coventry 7-1 neu 7-0, dwi'n meddwl. A wedyn ennill Sadwrn ar ôl newid i arddull nhw, maen nhw wedi mynd yn fwy uniongyrchol o be nes i ddarllen. Felly, fydd ddiddorol o ran hynny. Y parc yn ebyn parc i bol iddi. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi troi cornel fydd yr hyder yn uchel rwan ar ôl perfformiadau
dwysau yma. Da ni clicio a mae fans tîm eraill yn dweud, da ni'n chwarae'n dda, ond da ni'n cael results. A dyna maen nhw wedi dweud ys 2 flynedd. So, dal i gredu, ynddo? Dal i gredu. A dwi'n meddwl ddaw fydd i goliaeth adre yna, yn erbyn QPR. Oedd sylwadau fans fi yn cwyno am y steili a pethau felly, yn swnio yn neud ti'n meddwl, dyna beth bobl yn dweud llynedd, achos bod ni'n ennill gemau, a bobl yn dweud bod ni ddim yn chwarae dda, a wedyn, i fod yn deg, erbyn diwedd y 2 dymor diwetha, da ni wedi gorffen y tymor yn chwarae peldroed da, ond da ni wedi cael cyfnodau lle da ni dal i ennill pwyntiau, ond da ni ddim yn chwarae dda. Felly mae hynny yn dechrau codi gobeithio, a ti yn, fel ti'n deud i fod, ti'n bron, ti'n misio, ond ti'n meddwl, falle bod yna gyfle. Edrych ar y gen ail gyfle na, ond mae hynny yn bell i ffwrdd just pick up fyny pwyntiau da ni eisiau ddod i wneud y pennod nesa. Arwel, beth sy'n ddysgu weld? Ie, dwi'n meddwl, mae Keith Mo yn hollol allweddol ar hyn o bryd. Dyna ni'n fel bod ni'n gallu gweithio heb dy fo, so dwi'n meddwl bod o'n holliach. Dwi'n meddwl nhw'n i wella ac yn chwarae fel mae o. Dwi'n meddwl mae o'n siwtio parky ball yn berffaith Keith Mo. Mae o'n welliant arbio oedd Oli Palmer yn gallu cynnig ar y lefel yma, bod Oli Palmer wedi gwneud y wych yn yr cwpl o dymhorau diwetha. Felly, mae'n hen bryd cael perfformiad da adre. Bod da ni wedi cael canlyniad, da ni wedi cael 90 munud da eto. Felly, mae'n gyfle fel oedd i fod yn dweud, maen nhw wedi cael dechrau sigledig QPR, really. Felly, sa'n neis cael 3 pwynt na adre a dangos bod ni ar y trywydd iawn o ran lle dyn ni'n mynd o ran y peldroed. Gan i weld o ran y chwaraewyr newydd os dyn nhw'n dechrau, os di Sheaf yn dechrau yn y canol ne, dwi'n siŵr iawn. Ond oedd y tîm na ddechrau dydd Sadwrn o'n i'n hapus iawn efo hwnna, a fel o'n i'n dweud yn gynt, ffaith bod James a Dobson di chwarae'n dda iawn, hwnna nath ennill y gêm i ni, dwi'n meddwl. Wedyn, mae bollau fod cael y toriad rhyngwladol ddim yn beth da, achos oedden ni'n dechrau adeiladu chydig o momentum, a mae o'n teimlo fel bod ni'n bron iawn yn gêm ddechrau tymor eto, dydy'n edrych yn QPR, os bydden nhw wedi cael pythefnos hefyd. Beth ti'n meddwl fydd y sgôr, efo? Llechen lan arall i Wrecsam? Oedden ni just yn lwcus i gael diolch i strikers. Dwi'n meddwl bod yna fantais rhywun i gael y toriad yma, gael y chwaraewr yma dod i nabod i gilydd. Da ni wedi cwyno'n tymor dweitha bod ni'n mynd syth o'r gemau cyfeillgar syth i mewn i'r tymor ac yn dal i arwyddo chwaraewyr o le ar ôl yna fwlch. Felly, dwi'n gweld bod pethau'n clicio. Dwi'n meddwl bod ni'n, os di'r rheolwr y tîm arall yn gwneud gwaith garsa, da ni'n hawdd i chwarae'n herbyn, a falle bod ni'n hawdd i stopio. Ond dwi'n rei ffyddiog, dwi'n meddwl bod pobl tu ôl y tîm rwan ddim yn rhoi gormod o barch i'r tîm eraill yma. Os ti'n rhoi fi ar y spot 10 diwrnod o flaen y gêm, neu 12 diwrnod o flaen y gêm, na i ddeud 2-0. Da iawn. Arwel, wyt ti'n happy clapper hefyd? Dwi'n mynd i ddeud 2 gol i ddim. Dwi'n meddwl bod ni'n neis meddwl bod ni'n mynd i gael cyfres o ganlyniadau positif. Mae'n holl bwysig bod ni'n cael y fuddigolaeth adre ne cyn gyntaf o ffosib rili symud ymlaen. Werth nodi hefyd bod y merched y chwarae di Sul neu erbyn Llansawel, gêm gyntaf nhw o'r tymor. Gathon nhw andros o tough time blwyddyn dwytha yn yr fixture yma, felly maen nhw wedi gwneud rhyw 5 signing newydd yn yr wythnos dwytha yma, so gwni weld sut fydd y merched yna yn setlo mewn i tîm hefyd. Yn gyfle i ni drafod hynna yn pob nesaf. Felly dwi hefyd yn teimlo yn hapus hefo pethau. Dwi'n meddwl beth y merched, maen nhw wedi cryfhau, so dwi'n meddwl nhw well yn erbyn Llansawel. Ond dwi hefyd yn meddwl fydd y dynion yn ennill 2 gol i 1. Felly, ond gobeithio wir bod Keith yn goroesi y trip i Kazakhstan, achos fel da ni gyd yn dweud, da ni eitha dibynnol ar y funud. Felly, ond os di Keith ar y cae, dwi'n hyderus gyda Bale, yn mynd i mewn i'r gol.